สวัสดีค่ะ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le gaˬ la peuˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ le. Hk'aw miˇ maˇ mvuh kaꞈ. Oˇ, la awˬ lawn, la awˬ lawn, la awˬ lawn mehˍ le. Shu maˇ nyi sheˍ ve law le. Hk'aw miˇ maˇ tawˆ la mawˬ k'oˆ piˇ te a ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o le, gaˬ la peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ awˬ lawn le. G'a lawˇ a nyi sheˍ ve le. Maˇ hpaw nyi k'o maˇ suhˍ leh le. Gaˬ la peuˬ k'o le, taˇ leuˇ piˇ le, g'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ feu a laˇ mehˍ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, kaˇ daꞈ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto feu laˇ chehˇ ve kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ceˇ maiˍ ve awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ caꞈ le, yaꞈ puiˉ le, ceˇ maiˍ teˇ taw a hpeuˇ saˍ saiˍ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ ve le. Teˇ hkui kaꞈ maˇ puiˇ daꞈ sheˍ le, mvuhˇ tawˍ tawˍ chehˇ sheˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ le, hpeꞈ haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ hk'a gaˬ naˉ le. Nyiˇ hpawˇ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaˇ daꞈ laˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ le naˍ le, YouTube hpawˇ le. ได้ยินครับ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ yoˬ le, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. กดไลค์กดแชร์ te tuˬ ve taˇ leuˇ laˇ mehˍ le. Teˇ ceuˬ tiˉ lawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceh กดไลค์กดแชร์ le. Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ le. G'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le saꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ. YouTube kaꞈ 61 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. 61 g'aˇ le. Facebook hpeꞈ haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 284 g'aˇ le gaˬ la awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˍ hpoˆ hpraˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, hto feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le. Maˇ heˆ k'o teˇ hkui naꞈ uˉ te chehˇ a htaˇ te loꞈ la laˇ k'o le. Oˇ ve te jaˇ le. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ htaꞈ teˇ peuˬ chehˇ piˇ a mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ca maˇ mawˬ ve le, ไลฟ์สด te chehˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ hkawˇ a tawˆ leh k'oˆ k'o na loꞈ la ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o tawˆ a ve naˉ le, yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh yaꞈ puiˉ nyi ma gawˬ ehˍ gawˬ ehˍ te mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. ใจเย็นๆ le nyi ma gawˬ lehˬ te mehˍ le yaꞈ puiˉ awˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ leh le. Yaꞈ puiˉ toˉ k'o zuhꞈ mehˍ jaˇ hehˉ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ leh le mvuhˇ yeˬ laˬ leh. Zuhꞈ mehˍ jaˇ hehˉ le. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le, Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, teˇ peuˬ feu piˇ a haˍ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo law daꞈ heˆ le. chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pehˉ jaˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la ve le. Hiˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pehˉ jaˇ law le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Teˇ yaꞈ le le kaꞈ le maˇ puiˉ, maˇ puiˉ k'o kaꞈ ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ ve law k'o teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ te puiˉ k'ai puiˉ a law mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ k'oˆ maˇ ceuˬ teꞈ chehˇ maˇ te puiˉ maˇ heˆ le. Chaw yaˇ chaw hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te a nyi le. Shu te g'a ve hk'a shuˍ neˉ hui kaꞈ te g'a ve le. Shaꞈ ca hkaˇ bon tawˇ kaꞈ yaw yaꞈ, ngaˬ tiˉ yaw tcuh laˇ ve. Nunˍ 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 feu laˇ kaꞈ cawˬ a heˆ mehˍ le. Nunˍ nunˍ nunˍ, nunˍ nunˍ feu laˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. ได้ยินครับ ceh mehˍ le. YouTube hpawˇ อ้อมใจ Channel kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ law le. Joey Glenn kaꞈ le, Prochen Menidi kaꞈ nunˍ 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 te laˇ law mehˍ le. Devo kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha le. Hk'e k'o hk'e, วันแม่ วันแม่อายุเท่าไหร่คะ วันแม่อายุเท่าไหร่คะ แม่คนไหนคะ ไม่รู้ Awˬ yaw nyi le. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve jawˇmawˇ hkuˇ awˬ hk'aˇ ma hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le k'oˆ ve heˆ a. Hk'e te leh, mehˬ haw shawˉ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. Mehˬ haw shawˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ mehˍ a, a sheh teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh mvuhˇ haw kaꞈ hk'a caweh jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ tuˉ k'o gawˬ e g'a zuhꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Gawˬ la ve taˇ vaˇ haw jaˇ hk'e te leh a le. Shaˍ maˇ k'awˆ le shaˍ ca kaˇ ba. หัวแม่คำก็ฝนตกหนักมาก ในจะซาก็ให้กำลังใจ Awˬ bon jaˇ mehˍ le. GDF te le yawˇ. หัวแม่คำ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ yoˬ ceˇ mehˍ le ca sha kaꞈ. Chaw shehˆ yaꞈ k'oˆ leh, hk'e k'ai ceˇ le. Hk'e k'oˆ leh naˍ, g'aw maˇ g'a le. Ngaˬ ความสามารถ maˇ cawˬ law g'aw maˇ puiˉ. Hk'e le, saˍ laꞈ lehˬ, ngaˬ kaꞈ g'aw maˇ g'a law. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'oˆ bvuhꞈ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve mehˍ le. Naˍ baꞈ teˇ te laˇ k'o chi hk'e te laˇ ve htaꞈ teˇ shiˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hk'e le hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ hehˉ le shaˍ ca hkaˇ ba le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ le, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ le awˬ e teˇ g'aˇ le le htaꞈ le Happy Mother's Day le. Yaꞈ nyi awˬ e ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu le awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha, cu zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ mehˍ. Dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ le. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, laꞈ ma peuˬ feu taˆ laˇ maˇ k'oˆ, nyi ma shiˍ awˬ ha feu taˆ laˇ maˇ k'oˆ, naˍ baꞈ teˇ feu taˆ laˇ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le, รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ Facebook page le Hai Laˇ hu yaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook page chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ lo Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ, Htaiˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve naˉ. Chaw hpawˇ kaꞈ ถ่ายทอดสด teˇ geh te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Taˍ leuˬ piˇ le. Gaˬ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Hk'e te leh liꞈ kaꞈ g'a ga bvuhꞈ leh g'a ga comment laˇ le. Nawˬ huiˉ maˬ naˬ uˉ te ve chi hk'e tawˇ hkawˇ maˇ cawˇ k'oˆ leh le, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ hkawˇ maˇ cawˇ law k'o k'oˆ laˇ le, k'oˆ leh awˬ hk'e maˇ piˍ law k'o g'a ga kehˉ hk'aiˉ, g'a gu k'ai ve naˉ le, g'a gu k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui YouTube hpawˇ law k'o daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpawˇ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve le. บทความ tehꞈ k'oˆ naˉ, Htaiˇ hkawˇ lo k'o บทความ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ leh awˬ hk'e chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui คลิป ehˉ te keu ve le, คลิปวิดีโอ te leh te keu taˍ ve yoˬ le. Hk'awꞈ caˇ htaˇ awˬ ha htawnˍ ve le, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ le, laiˉ ceuˬ cawˬ le, laiˉ ceuˬ te keu laˇ ve hk'e k'o hk'e, loꞈ e leh ca gaˆ nyi nyi mehˍ le, teˇ maˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, na sha la k'o hk'e, laꞈ ma puiˍ nyiˉ keu a laˇ le, maˇ na sha kaꞈ laꞈ ma puiˍ nyiˉ keu a laˇ le. Awˬ bon cawˬ dawˇ leh te keu a laˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon, yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le? Yaꞈ nyi lehˬ le, awˬ e awˬ nyi k'oˆ laˇ k'o, วันที่ 12 le, 12 nyi hiˉ ha pa le, 2021 hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Awˬ gu ha pa daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ e awˬ nyi naˉ le, suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le, aˬ mvuhˇ hkawꞈ nyi dawˇ la k'oˆ ma. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi mehˍ. Ngaˬ ve suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ dawˇ laˇ ve le, yaꞈ nyi kanˉ ma te leh le. Yaꞈ nyi kanˉ ma te leh oˇ hk'e dawˇ e laˇ ve le. Ngaˬ kanˉ te jaˇ yaꞈ nyi kaꞈ le, yaꞈ nyi ngaˬ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ve yoˬ le, awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo te leh kaꞈ yaꞈ nyi liꞈ sa taˇ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le awˬ lawn tcuh sehˉ le hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve le. A loˬ, nawˬ hui le hpu taˇ laˇ ve le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ taˇ laˇ ve hpu chi teˇ hpaˍ le le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ vaiˇ chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ teˇ hpaˍ gaˬ e tuˬ law mehˍ le. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon cuˇ caˇ jaˇ mehˍ le, ngaˬ yaꞈ nyi g'aˇ jehˇ a gaˇ ve zaꞈ gaˇ kaꞈ le, haˉ te haˉ te shu law a ve ceˇ. A loˬ, ngaˬ k'oˆ piˇ ve hui jaˇ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te ve le, mawˇ feu laˇ ve g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nyi hk'aˇ suh loˬ le. Awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon nawˬ hui awˬ pon cuˇ caˇ jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Eˬ le, nawˬ hui awˬ pon cuˇ caˇ jaˇ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o le, yawˇ kaꞈ le g'a chiˇ mvuh piˇ ve, g'a taꞈ uiˍ piˇ ve le. Leuˉ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ le maˇ chaweh k'awꞈ te tawˆ la g'a tuˬ naˉ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ k'o g'a chiˇ mvuh daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o, chi ma ma k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ loˬ le. A shu yawˇ, yawˇ zuhꞈ hpui hk'aw ceh k'oˆ daꞈ kaꞈ pehˇ-oˬ ceˇ le. Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ Laˇ huˍ yaˇ maˇ ga. Oˇ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ k'oˆ k'o, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ chawˇ hk'a caweh daꞈ ve yawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ ca taꞈ uiˍ tuˬ maˇ loˬ ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ hk'a dehꞈ taꞈ uiˍ daꞈ cawˇ ve ceˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma te oˇ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ k'awꞈ na piˇ ve yawˇ htaꞈ. Yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw chi awˬ hk'e shu peh jaˇ ceˇ. Htaiˇ chaw k'o Htaiˇ chaw chaw maˇ jaˇ, shu miˬguiˬ kaꞈ cawˬ, mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o shu hk'aˇ shu, a shu yawˇ chaw yawˇ taꞈ uiˍ piˇ ceˇ le. Oˇ htaˇ ngaˬ yawˇ htaꞈ suhˍ leh hk'e mawˇ hoꞈ ve aꞈ hpawˇ k'ai leh, oˇ ve caˬ suhˉ awˬ ca-e ve laˇ. Hk'e htaˇ yawˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ maˬ yoˬ law le. A shu yawˇ chaw ceuˬ yawˇ maˇ taꞈ uiˍ law k'o hk'e, shu nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ca taꞈ uiˍ laˇ tuˬ ve le le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e, ngaˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ maˇ te ve law k'o, aˬ htoꞈ ma te shu awˬ pon kanˉ ca te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ k'oˆ leh, yaꞈ nyi yawˇ g'aˇ jehˇ nyi yawˇ teˇ peu-eˬ tcuhˉ zuhꞈ a shaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ nyi, yaꞈ nyi hk'a leh zuhꞈ baˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ teˇ naꞈ maˇ tuˬ gaˇ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, teˇ hpaˍ k'o law caˇ ve chaw kaꞈ cawˬ dawˇ leh hk'e te leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ kiˬ laˇ ve le. Hk'e te leh, maˇ g'a jehˇ sheˍ mehˍ le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ te ve hk'e te leh, maˇ kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Hteˇ ve teˇ k'o poˬ le, aˬ teˇ hkeh k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le, chi ve teˇ caˇ chi ve awˬ lawn hk'e le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve le, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law na tuˬ ve lehˬ, oˉ k'oˍ hpawˇ ve awˬ lawn ceh k'oˆ a haˍ le, awˬ lawn lonˉ ma le, aˬ ma ma le k'oˆ k'o le, awˬ lawn lonˉ ma awˉ lawˉ teˇ law chaw le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ k'ai chehˇ ve aˉ naˬ COVID 19 hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ kaˍ awˬ nyu ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ le laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le, aˬ teˇ hkui teˇ law peuˬ teˇ law le chi tcuh sehˉ te leh k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law, awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o, awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o le shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ le chaw paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le oˇ paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te leh awˬ hk'e tawˇ shaˍ gaˇ ve naꞈ uˉ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a leh Go ahead a taˍ le ngaˬ hui โทรศัพท์ hpaw leh awˬ hk'e nawˬ hui te loꞈ la ve htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ mehˍ le chi teˇ hkui taˇ teˇ hkui laˇ sheˍ awˬ pon te leh le. Hk'e k'o le awˬ lawˉ te lawˬ loꞈ e loˬ le shaꞈ ca hkaˇ bon le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce le laiˉ kaꞈ le. Aˉ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce mehˍ le ce haiˉ hpawˇ iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve le iˉ kaˆ kaꞈ lonˉ loꞈ la ve ce. Iˉ kaˆ hk'e taw taw uiˍ ve chaw kaꞈ a mawˬ jaw ce le cawˬ k'o a heˆ k'o le meh hkaˇ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve jaˇ ce le laiˉ kaꞈ law k'o luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpu lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve chaw le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ leh seꞈ ceh ceh law k'o k'awꞈ ca g'a-o le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve neˉ hui ve a shaꞈ neˉ hui ve awˬ to le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ awˬ lawn k'o, a shaꞈ chaw leh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ le k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a le, k'awꞈ ca maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Awˬ hk'e le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hk'ai k'ai le naˍ shaꞈ ca hkaˇ bon. Le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui cha nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ teˇ geh k'awꞈ na nyi sheˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ ha ve aꞈ 40% ceh k'oˆ a ve law mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 40% ceh k'oˆ a ve law k'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ kaꞈ k'ai law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ a ve law le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ a ve law le teˇ kaꞈ k'ai law k'o. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ ha ve 40% chi hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e จังหวัดเชียงราย ceˇ mehˍ le, จังหวัดเชียงราย พะเยา le, น่าน ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Ceˇ mehˍ maˇ k'oˆ law hk'e kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ jehˇ kaꞈ laˬ le. Laˬ puiˉ a law laˬ maˇ laˬ jaˇ sheˍ teˇ hkui laˬ ve teˇ hkui ceh teˇ hkui ceh laˬ ve yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ hehˇ a le, mvuhˇ yeˬ hehˇ a le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ hehˇ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o hk'e hk'e te meuˆ kuiˬ a la ve le. Hk'e k'o le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ behˬ hoˆ a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ 16 nyi hk'a gaˬ naˉ le. Yaꞈ nyi taˍ leh, yaꞈ nyi taˍ leh le, yaꞈ nyi taˍ leh 14 nyi hk'a gaˬ le, suhˉ awˬ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi hk'a gaˬ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ le, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi a naˍ โควิด hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le, laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o le na laˇ ve saˍ maˇ yaꞈ nyi โควิด hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ g'a ve le a ciˉ hto laˇ k'oˆ laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve ceˇ maˬ ca guiˇ la hpehꞈ aw leh a ceˇ le hpehꞈ aw mehˍ le ca guiˇ la hpehꞈ aw le. Ceˇ maˬ awˬ hk'e nawˬ hui guiˇ la hpehꞈ aw yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ceˇ hehˇ chehˇ law k'o ceˇ maˬ laˬ law k'o aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e ve chi awˬ hk'e nawˬ hui ceˇ hehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve a g'a k'awꞈ na ve le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ chaw ceˇ maˬ chehˇ ve kaꞈ meuˇ faˉ awˬ hk'e chehˇ ve maˇ k'oˆ le oˇ hk'aw hk'oˆ chehˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e nawˬ hui ceˇ maˬ viˇ awˬ loꞈ la leh aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la gaˬ maˇ gaˬ ve kaꞈ hk'a leh na nyi chi le a teˇ hkui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hk'aˆ hoˉ hk'aˆ naˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui kaꞈ taw teˇ chaw nyi te k'oˆ laˇ k'o maˇ k'awꞈ g'a loꞈ e la le. Oˇ hk'e le teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo โควิด tehˆ g'a ve le. Aˉ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ te leh yaꞈ shawˉ naꞈ shaˍ g'uˇ g'uˇ suhˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le teˇ geh nyi nyi sheˍ le. Hk'a peu-eˬ tehˆ g'a ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 22782 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi le, 22782 g'aˇ cawˬ ve law. K'awꞈ maˇ la law ne hk'e k'o, yaꞈ nyi k'awꞈ maˇ taˆ la ve law mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e maˇ taˆ la ve chi k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Hiˉ g'aˇ chi awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve, awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve hiˉ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law. Awˬ leuˉ k'o lehˬ le. Hk'e te leh hk'e htawnˍ yaˇ tehˆ g'a ve kaꞈ 375 g'aˇ ceh le. Awˬ leuˉ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve tiˉ tiˉ yoˬ le chi hk'a peu-eˬ kaꞈ. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Chaw suh ve kaꞈ 147 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw suh ve hk'e te hk'a peu-eˬ ve paw la k'o chaw suh ve chi hk'e 6942 g'aˇ gaˬ law le. Teˇ meunˍ g'aˇ g'aˇ k'ai tuˬ le naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Hk'e k'o chaw naˬ caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ 839771 g'aˇ yoˬ le. 839771 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi 22782 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi gu na-e g'a ve kaꞈ 23649 g'aˇ cawˬ law le. Gu na-e g'a ve yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw gu na-e ve hk'a peu-eˬ ve aꞈ k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e hkawꞈ shehˉ nyiˇ meunˍ shehˆ hiˉ leh awˬ hk'e hiˉ ha leh teˇ g'aˇ gaˬ law le. Gu na-e g'a ve hk'e k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve kaꞈ nyiˇ shehˉ k'aw hiˉ leh awˬ hk'e nyiˇ chi hiˉ g'aˇ yoˬ. Chi mehˍ le chi awˬ hk'e ngaˬ hui Chehˇ miˇ awˬ hk'aw lo chaw caˇ laˇ yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve law k'o kaꞈ nyiˇ chi nyiˇ laˬ g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui Chehˇ miˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ chi nyiˇ laˬ, nyiˇ chi nyiˇ laˬ, nyiˇ chi nyiˇ laˬ nyiˇ shehˉ hiˉ meunˍ hiˉ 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 ha teˇ chi k'awˇ g'oꞈ hk'e juˇ law le. Chi awˬ hk'e teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ ve kaꞈ k'oˆ law mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˇ sheˍ g'a juˇ k'ai peuˬ ve awˬ g'oꞈ htaꞈ g'aw ve naˉ le hk'a peu-eˬ ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le naˉ le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve hkawꞈ chi leh nyiˇ g'aˇ caˇ laˇ keu taˍ law le. K'awꞈ taˆ la law mehˍ le. Hkawꞈ chi nyiˇ g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shuˍ law k'o awˬ hk'e hkawꞈ hiˉ teˇ ha leh hiˉ chi ngaˇ g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hkawꞈ hiˉ g'aˇ hpaˇ oˬ le, Ceˇ maiˍ kaꞈ le, k'awꞈ maˇ taˆ la chehˇ teˇ ha leh hiˉ chi ngaˇ g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, gu na-e oˬ ve chi awˬ hk'e ngaˇ hiˉ shehˆ ha leh shehˆ chi shehˆ g'aˇ yoˬ Ceˇ maiˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ suhˍ ha leh k'awˇ chi teˇ g'aˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve awˬ suhˉ maˇ cawˬ la shehˆ chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh Ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Ceˇ haiˇ Ceˇ haiˇ ve k'o laiˉ laˇ yaꞈ kaꞈ keu a laˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ yaꞈ nyi awˬ shehˆ chi leh awˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le. Shehˆ chi leh awˇ g'aˇ mehˍ le. Hk'e k'o shehˆ chi leh awˇ g'aˇ caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shuˍ law k'o awˬ hk'e nyiˇ hiˉ teˇ ha leh awˬ hk'e suhˍ chi ngaˇ g'aˇ yoˬ le. Shehˆ chi awˇ g'aˇ, shehˆ chi awˇ g'aˇ ve chi hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o le, อำเภอเมือง k'awꞈ tawˆ la law le. อำเภอเมือง kaꞈ teˇ g'aˇ Ceˇ maiˍ le อำเภอเมือง hk'aw. Hk'e k'o meh caˇ maˇ k'awꞈ cuˬ lo dawˇ leh k'awꞈ nyi leh ngaˇ g'aˇ k'awꞈ te keu law mehˍ le. Meh caˇ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ te keu law le. อำเภอแม่จัน hpawˇ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ la law mehˍ le. อำเภอแม่จัน ngaˇ g'aˇ hk'e te leh เวียงแก่น kaꞈ teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e meh suiˉ kaꞈ shehˆ g'aˇ. Oˇ, meh suiˉ hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ Ceˇ maiˍ le. ขุนตาล teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh แม่ฟ้าหลวง kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ leuˉ nyi chi nyiˇ g'aˇ law k'o hk'e yuˬ k'awꞈ la leh k'awꞈ haꞈ shaˉ la ve naˆ chi k'awꞈ la ve Ceˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui nyiˇ hiˉ teˇ ha leh suhˍ chi ngaˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ hiˉ hkawꞈ ha leh k'awˇ chi hiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e gu na-e oˬ ve Ceˇ maiˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve awˇ ha leh ngaˇ chi shehˆ g'aˇ yoˬ le. Chi awˬ hk'e Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le, saˍ laꞈ ca hk'a bon kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo รายงาน maˍ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ nyi a shaˍ le. Chi ve lehˬ le, aˉ nyi htaˇ ve caˇ laˇ mehˍ le, yaꞈ nyi ve maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi ve awˬ maˇ tawˆ la heˆ le, aˉ nyi ve yaꞈ nyi รายงาน laˇ ve le, yaꞈ nyi k'o shawˉ pawˍ htaˇ caˇ laˇ k'awꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ Ceˇ haiˇ Ceˇ maiˍ law k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ neˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, laꞈ caˬ laꞈ haˉ teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi le yuˬ g'a chehˇ a ve yoˬ le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ. Te k'o le, จังหวัดน่าน hpawˇ le aˉ nyi htaˇ ve awˬ yaˇ shehˆ chi g'aˇ tehˆ g'a ve Ceˇ maiˍ. Te leh พะเยา hpawˇ le nyiˇ chi suhˍ g'aˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh จังหวัดแพร่ hpawˇ ngaˇ chi hkawꞈ g'aˇ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ k'awˇ g'aˇ. จังหวัดลำปาง hpawˇ kaꞈ nyiˇ chi teˇ g'aˇ. จังหวัดลำพูน hpawˇ kaꞈ suhˍ g'aˇ hk'e te leh จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ ngaˇ chi awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อุตรดิตถ์ hpawˇ kaꞈ maˇ law le saꞈ ca hkaˇ bon le. Chi lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve le saˍ taˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le ngaˬ hui a shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ chi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ kaꞈ le, a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi saˍ le saꞈ ca hkaˇ bon le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ le na le. Chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ le Indonesia mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve law le. Shehˆ laˬ suhˍ shehˆ g'aˇ hpaˆ hk'e pehˉ daꞈ k'ai awˬ lawn mehˍ le caˇ laˇ le. Philippines mvuhˇmiˬ le naˍ baꞈ nyiˇ teˇ laˬ hkawꞈ shehˆ g'aˇ hpaˆ le. Malaysia mvuhˇmiˬ le teˇ laˬ shehˆ shehˆ g'aˇ hpaˆ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hiˉ shehˆ shehˆ meunˍ g'aˇ hpaˆ le. Manˇ mvuhˇmiˬ shehˆ shehˆ awˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ. Vietnam mvuhˇmiˬ le nyiˇ shehˆ shehˆ meunˍ g'aˇ hpaˆ. Kampuchia mvuhˇmiˬ hiˉ meunˍ shehˆ hiˉ g'aˇ hpaˆ. Singapore mvuhˇmiˬ hkawꞈ meunˍ ngaˇ hiˉ g'aˇ hpaˆ leh Laoˇ mvuhˇmiˬ k'awˇ hiˉ g'aˇ hpaˆ leh Brunei mvuhˇmiˬ le awˇ ha k'awˇ chi awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. I jaˇ ve lehˬ, mvuhˇmiˬ Brunei law mehˍ le chaw. A shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ chi mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ naˍ baꞈ teˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ teh taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw naˍ baꞈ awˇ chehˇ a ve mehˍ le. Naˍ baꞈ awˇ le naˍ baꞈ ngaˇ law k'o Manˇ mvuhˇmiˬ le. Manˇ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ a ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ pehˉ daꞈ ve a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le saꞈ ca hkaˇ bon le. Teˇ nyi k'awꞈ pehˉ daꞈ ve chi awˬ hk'e, oˇ yaꞈ nyi lehˬ teˇ mvuhˇmiˬ le le law mehˍ le ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ nyi naˍ baꞈ teˇ maˇ jaˇ ve chi awˬ hk'e, Indonesia miˬ lawˬ le, 3625 g'aˇ le. Yaꞈ nyi 3625 g'aˇ. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ 1579 g'aˇ cawˬ ve lawˬ le, Indonesia miˬ. Hk'e k'o nyiˇ miˬ teˇ miˬ lawˬ k'o hk'e, Philippines miˬ le, Philippines miˬ chi hk'e yaꞈ nyi 12021 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ 154 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, shehˆ moˍ teˇ moˍ lawˬ k'o hk'e, Malaysia miˬ le, Malaysia chi 20000 leh awˬ hk'e, 780 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi. Hk'e te leh awˬ hk'e, chaw suh ve kaꞈ 211 g'aˇ lawˬ le. Hk'e ngaˬ hui Htaiˇ chaw hk'e 22782 g'aˇ le. Yaꞈ nyi naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve lawˬ le. Maˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ chehˇ la mehˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ nu teˇ miˬ, Maˇ miˬ le, Maˇ miˬ 3739 g'aˇ caˇ laˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'e, chaw suh ve kaꞈ 218 g'aˇ lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, Vietnam miˬ lawˬ k'o hk'e, 8766 g'aˇ ceˇ mehˍ le, caˇ laˇ yehˬ tehˆ g'a ve chaw suh ve kaꞈ 342 g'aˇ le, hk'a caweh suhˍ ma lawˬ le. Hk'e k'o hk'e, Cambodia miˬ lawˬ k'o hk'e, 486 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te suh ve kaꞈ 12 g'aˇ cawˬ lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o Singapore miˬ kaꞈ 63 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh lawˬ le, yawˇ jehˬ chaw maˇ suh mvuh ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, Laˇ miˬ kaꞈ yaꞈ nyi chaw naˬ hk'a caweh maˇ lawˬ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, 285 g'aˇ cawˬ lawˬ le, chaw suh ve caˇ laˇ maˇ cawˬ lawˬ. Hk'e te leh, Brunei le, Brunei kaꞈ 54 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chaw suh ve caˇ laˇ maˇ mawˬ le. Naˉ le, chi kaꞈ ngaˬ hui a shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˉ bon a, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ le naˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ ve caˇ laˇ kaꞈ le, a ciˉ nyi a nyi a le awˬ lawn k'o maˇ g'a nyi ve mawˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ ve caˇ laˇ kaꞈ a ciˉ nyi a le. Chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a naˍ โควิด g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hkui ve chaw le, สายพันธุ์เดลต้า lawˬ ceˇ shaˍ caˬ hkaˉ bon. Kaˇ laˇ naˇ miˬ ve le. Kaˇ laˇ naˇ miˬ ve awˬ pfuhˇ ma chi awˬ hk'e hk'a caweh heh ve leh awˬ le, pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ jaˇ ve le. Teˇ kaˬ le le, biˇ sheˆ awˬ lawn mehˍ le. Biˇ ceh teˇ mehˍ biˇ sheˆ awˬ lawn. Pehˉ daꞈ k'ai maˇ jaˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ chehˇ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ ceuˬ lehˬ le, สายพันธุ์เดลต้า yoˬ ceˇ. A laˬ hk'e 80% ceˇ mehˍ le shaˍ caˬ hkaˉ bon. 80% hpaˆ kaꞈ gaˬ awˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve awˬ pfuhˇ ma awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ toˉ hk'e taw maˇ maˇ jaˇ ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ สายพันธุ์เดลต้า hpehꞈ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai oˬ ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma gaˬ oˬ ve htaꞈ le, a ciˉ nyi a nyi shaˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo le, a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ k'ai ve chaw yaˇ le caˇ laˇ awˬ hk'aw lo yuˬ g'a taˍ ve lehˬ, 25,512,912 g'aˇ, 205 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ oˬ ve yoˬ le. Jaˇ oˬ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 25000 g'aˇ hpaˆ ceˇ, 205 laˬ g'aˇ le maˇ jaˇ oˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ a naˍ โควิด htaꞈ pa taw le g'a suh k'ai peuˬ ve kaꞈ, hk'aˬ ma naˉ shaˍ caˬ hkaˉ bon a, awˬ laˬ shehˆ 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 meuˍ suhˍ hiˉ ngaˇ ha leh hiˉ chi hiˉ g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ ve naˍ baꞈ hk'aˬ ma chehˇ a law le. Naˍ baꞈ 35 chehˇ a law mehˍ le. 35 le. Hk'e k'o maˇ jaˇ ve kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ chehˇ a heꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ laˬ naˉ, 37 laˬ g'aˇ hpaˆ le. G'aˇ hpaˆ yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, 32 laˬ India le. India mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ shehˆ, Brazil ceˇ mehˍ le, 20 laˬ g'aˇ yoˬ le. Naˍ baꞈ awˇ, Luˇshaꞈ miˬ kaꞈ hkawꞈ laˬ ngaˇ shehˆ le. France kaꞈ hkawꞈ laˬ shehˆ shehˆ g'aˇ hpaˆ yoˬ le. Chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ ve naˉ le chi kaꞈ le, a ciˉ yuˬ veu laˇ le le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'aꞈ mi piˇ le. Shu shiˍ ve hk'e le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ shiˍ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ shu g'a ve hk'e le g'a piˇ le teˇ kaꞈ le le kaꞈ le. Shiˍ ve chi hk'e maˇ shiˍ ve kehˉ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ ve k'o shiˍ ve taˇ te k'oˆ lo mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, a poˍ ehˉ cawˬ le, maˍ laˇ ve le. A poˍ yehˉ yawˇ hk'ai keu ve na sha jaˇ le YouTube hk'aw cawˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ le. Le chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui teˇ law k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve awˬ le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le, a lo Ceˇ maiˍ chi kaꞈ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi chi aˉ nyi htaˇ ve law le, aˉ nyi htaˇ le, aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve kaꞈ le, yuˬ tiˍ maˇ g'a heꞈ naˉ le, jehˇ maˇ g'a heꞈ naˉ le, ngaˬ ngaˬ k'o k'awꞈ pehˉ daꞈ chehˇ heꞈ ve le, teˇ nyi le le kaꞈ le, 60 nyi g'a le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, nyi nyi shaˍ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon a. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ shehˆ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ, cluster ใหม่ ceˇ. Awˬ moˍ awˬ suhˉ shehˆ moˍ le. Peu eˬ yoˬ hehˉ dawˇ leh awˬ hk'e awˬ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ shehˆ moˍ k'awꞈ tawˆ la ceˇ mehˍ le. Cluster k'oˆ kuˬ a laˇ ve chaw le, a naˍ โควิด tehˆ g'a ve yoˬ ve ngaˇ g'aˇ le teˇ kaiˍ tiˉ le, ngaˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ taˆ e ve naˉ le, a naˍ pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ k'ai ve naˉ, ngaˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ lawn k'o le cluster ใหม่ k'oˆ ve le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le naˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. โรงแรม Le Méridien k'oˆ la mehˍ, Le Méridien k'oˆ chi a mehˍ ngaˬ k'oˆ k'ai a le mawˇ ในบาษา ในบาษา awˬ le mawˇ kaꞈ โรงแรมดวงตะวัน ดวงตะวัน yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ dawꞈ daꞈ ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ yaꞈ nyi tiˉ kaꞈ k'awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o 13 g'aˇ k'ai, 13 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. โรงแรม Le Méridien le, Méridien, Méridien le, le, tawˇ yaw maˇ piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ lawˬ le, 13 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Kanˉ te paˍ le a naˍ g'a ve le. Peuˬ taˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ le, hk'aˬ kaꞈ le naˍ. Chi ve awˬ hk'e oˇ ve aˉ nyi htaˇ ngaˬ k'oˆ meuˬ ve le, kaˇ g'aꞈ paˍ, htuˉ suhˍ mehˆ g'awˬ k'oˍ toˇ paˍ le. Oˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw ceˇ mehˍ le. หมู่ 10 บ้านวังลุง ตำบลหางดง อำเภอฮอด Chi ve kaꞈ yaꞈ nyi 18 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. 18 g'aˇ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ law k'o, 27 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Chi ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ le, chi ve awˬ le mawˇ หางดง hpawˇ kaꞈ pawˇ ve law shaˍ caˬ hkaˇ bon. หางดง บ้านลุงวัง บ้านวังลุง ตำบลหางดง อำเภอฮอด ceˇ le. Mawˇ hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ นิ่มศรีสิงห์ ceˇ mehˍ le. บริษัท นิ่มศรีสิงห์ oˇ chi hk'e yawˇ kaꞈ mawˇ taˆ shuˍ paˍ yoˬ le. Chi teˇ moˍ สาขาฟ้าห้าม k'oˆ laˇ k'o chi kaꞈ oˇ ve เซ็นทรัลเฟส nu paˇ awˬ le. Oˇ kaꞈ ไฟเขียวไฟแดง kuiˬ paˇ awˬ dawꞈ daꞈ ve yoˬ le. Pa naˇ ma hk'awꞈ nawˉ paˆ le, pa naˇ ma ngaˬ paw taw htaw le. Oˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Shehˆ g'aˇ hk'e te hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ pawˇ k'awꞈ 11 g'aˇ gaˬ law le ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ chi laiˉ g'aˇ na laˇ ve, siˉ hk'aˬ hk'e teˇ siˉ le ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ hkui awˬ hk'e พื้นที่ควบคุม สีแดง le, สีแดง สีแดงเข้ม maˇ heˆ mehˍ le, สีแดง ceh heˆ ve le, สีแดงเข้ม maˇ heˆ. Teˇ ha awˬ leuˉ maˇ k'ai laˇ k'o awˬ hk'e สีแดงเข้ม maˇ shawˍ le, สีแดงเข้ม maˇ shawˍ, maˇ shehˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ tehˬ tehˬ k'o le shaˍ caˬ hkaˇ bon chi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo สาธารณสุข le ประกาศ laˇ taˍ ve le. Peuˬ laˬ taˍ ve 25 nyi 7 ha pa taˍ leh 10 nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ แผนก le คิดโซน le ศูนย์การค้า Premium Outlet เชียงใหม่ chi awˬ hk'aw lo le, mawˇ ca vuiˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ kaꞈ to leh, chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ceˇ awˬ lawn k'o le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ a naˍ โควิด laiˉ g'aˇ pehˉ daꞈ k'ai-o law ceˇ mehˍ le. Mawˇ kaꞈ Premium Outlet เชียงใหม่ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, oˇ ve chi hk'e saiˍ lonˉ teˇ maˬ yoˬ le. Hk'e te leh oˇ kaꞈ kanˉ te paˍ le คิดโซน k'oˆ le yaˇ yehˉ mawˇ hawˇ kuiˬ ve naˉ, yaˇ yehˉ ve mawˇ hawˇ kuiˬ teˇ hk'aˇ ve chaw 25 nyi le a suhˉ July ha pa te leh 10 nyi k'ai ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ kaꞈ to ceˇ mehˍ le. Law nyi k'o naˉ, 14 nyi le. Awˬ lawn k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve laiˉ g'aˇ law ceˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ. Hk'e te leh shaˍ caˬ hkaˇ bon teˇ law cawˬ sheˍ law k'oˆ ma. Uˉ k'oˍ nyuˆ kuiˬ ceˇ, uˉ k'oˍ nyuˆ kuiˬ saiˍ kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ ve law ceˇ. A ciˉ nyi nyi sheˍ le hk'aˬ kaꞈ le naˍ le. ร้านตัดผมคิวทองบาร์เบอร์ ceˇ. คิวทองบาร์เบอร์ chi mawˇ awˬ nawˉ hawehˉ yoˬ le, nawˉ hawehˉ. ใกล้วัดเสาหิน เสาหิน paˇ ceˇ mehˍ le. วัดเสาหิน k'oˆ laˇ k'o mawˇ hawˇ ve โรงพักแม่ปิง hawˉ paˆ yoˬ mehˍ le. Le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ uˉ k'oˍ nyuˆ kuiˬ saiˍ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a shu teˇ g'aˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, uˉ k'oˍ nyuˆ kuiˬ saiˍ chi awˬ hk'aw lo uˉ k'oˍ g'a ca nyuˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ, uˉ k'oˍ nuˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e aˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ to htaꞈ teˇ chi awˇ nyi hk'a dehꞈ kaꞈ tu taˍ leh, maˇ sawˉ meuˇ leh awˬ to haw naˬ chiˆ naˬ tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'e le hk'awꞈ hk'aw guˇ tcuhˍ ve hk'ehˆ hk'ehˆ le chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve law k'o, suhˆ yuˬ awˬ hk'aw lo haˆ ca tehˆ nyi laˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chaw kaꞈ a naˬ COVID g'a ve ceˇ le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, uˉ k'oˍ nuˇ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ le a naˬ COVID ca tehˆ nyi laˇ ceˇ mehˍ le. A cuˇ yaꞈ ve law k'o awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui โรงพยาบาลเอกชน teˇ hpaˍ awˬ k'ai ve law k'o awˬ peuˬ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ na loꞈ la ve le. A naˬ COVID ca tehˆ nyi gaˇ ve ceˇ, ca tehˆ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. A cuˇ yaꞈ ve รัฐบาล ve, รัฐบาล ve k'ai le chi teˇ hkui law k'o tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun ehˉ kaꞈ cawˬ le. Nawˬ hui leh awˬ suhˉ yoˬ k'ai k'ai k'o le, chi maw maw maˇ ca law gaˇ law k'o le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ suhˍ le ca vuiˬ a leh tehˆ nyi kaꞈ g'a-oˬ mehˍ le. Oˇ ve kaꞈ nehˆ naw ve ceˇ le tehˆ g'a ve le. Hk'e k'o, oˇ ve kaꞈ yuˬ leh a naˬ COVID tehˆ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ k'oˆ shaˍ ca hkaˉ bon a ma awˬ lawn cawˬ sheˍ le naˍ yaꞈ puiˉ chi awˬ e awˬ nyi teˇ te chehˇ leh le ngaˬ kaꞈ le. Awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'e, yaꞈ nyi awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ-oˬ le le. Nawˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ le na laˇ chehˇ mehˍ le. Awˬ e awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ e aˬ ma teˇ ceuˬ g'a te piˇ-oˬ le le. Naˬ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le aˬ ma teˇ ceuˬ g'a te piˇ-oˬ le le. Hk'e k'o naˬ uˉ te daꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Message hpawˇ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ-aw le. Yaꞈ nyi ngaˬ ngaˬ e aˬ หมูกระทะ suh caˉ piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ ngaˬ e aˬ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ vuiˬ piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ e geh teˇ geh maˇ g'a chehˇ leh le hpu ธนาคาร awˬ hk'aw lo awˇ ngaˇ hinˉ nyiˇ hinˉ shehˆ hinˉ oˇ piˇ-oˬ, mehˆ kaꞈ nyiˇ shehˆ ha oˇ piˇ-oˬ k'oˆ leh le. Naˬ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ-aw le. Awˬ e awˬ nyi chi awˬ e awˬ nyi le awˬ e htaꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ e ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ e awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh le fuiˍ teh laˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ e aꞈ haꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ nyi le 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 ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ leh le, hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi aˉ nyi htaˇ ceh mehˆ le. Teˇ nyi le le chi awˬ hk'e awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e taˇ leuˇ piˇ le. Awˬ e awˬ to awˬ teꞈ teꞈ chehˇ htaˇ chi awˬ hk'e yawˇ hui loˍ ve maˇ loˍ ve kaꞈ piˇ le nawˬ hui, yawˇ hui aꞈ yuˬ ve leh awˬ hk'e taˇ piˇ caˍ piˇ ve law k'o awˬ bon g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, oˇ awˬ naˍ laˇ htaˇ k'o awˬ hk'e nawˬ yuˬ leh chi ma ma g'uˇ suhˍ taˇ piˇ kaꞈ caˇ maˇ g'a, dawˬ maˇ g'a le. A shu caˍ piˇ gaˇ dawˇ kaꞈ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, caˇ gaˬ dawˬ gaˬ htaˇ caˍ piˇ taw piˇ law k'o le, awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ e aꞈ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Awˬ e aꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ hk'e, awˬ e aꞈ awˬ pa leh awˬ e aꞈ chi awˬ hk'e ca kuˉ a tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Teˇ hk'ehꞈ chehˇ ve mehˍ le. A naˍ puiˉ jaˇ ve naˉ, awˬ pa awˬ yaˇ ca kuˉ ve kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ve chi caꞈ oˇ htaˇ k'o maˇ ceuˬ caꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e le chi teˇ hkui k'o awˬ hk'e nawˬ hui awˬ pa awˬ e aꞈ haꞈ law k'o awˬ hk'e teˇ yehˬ k'ai tiˉ chehˇ a law k'o, ngaˬ hui chaw oˇ mawˇ maˇ shiˍ caˍ piˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ peu-eˬ k'oˆ piˇ leh le. Eˬ-oˬ le, a pa-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ mehˍ le. Shu hk'e le, shi caˆ maˇ g'a yuˬ laˇ, hpu caˆ maˇ g'a yuˬ laˇ, mawˇ daꞈ daꞈ maˇ g'a vuiˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ hk'e, awˬ e htaꞈ haꞈ ve tehꞈ taˇ heꞈ mawˬ piˇ sheˍ le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ loꞈ la ve le, สุสานวันแม่แห่งชาติครับ 12 สิงหา ขอให้ราชินีทรงพระเจริญ ce le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ awˉ hkaˇ awˬ e le, teˇ chi g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ e naˉ le, jawˇmawˇ hkuˇ awˉ hkaˇ maˬ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh, awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ e awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh a ve yoˬ le. Hk'e k'o a ma te leh yawˇ hk'e k'oˆ a le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Htaiˇ miˬ awˬ g'a chehˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A ma te leh k'oˆ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'aw k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Miˬguiˬ heh g'a te caˇ ve, ti mi g'a te caˇ ve, iˉ kaˆ hk'aw k'o ngaˇ cawˬ ve le, ti mi hk'aw k'o awˬ cawˬ ve ceˇ le. ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว Chi hk'e ve g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve, maꞈ maˇ kuiˉ le, shu miˬ hk'a le le, maꞈ kaꞈ maˇ kuiˉ shu shaꞈ ve kaꞈ, Teˇ hkui teˇ yehˇ ca cawˬ mehˆ law k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo COVID chi teˇ kaˬ le le cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e, nawˬ hui, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ca nyi teˇ htaˇ lehˬ le, laiˉ miˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ laiˉ miˬ k'ai jaw mehˍ le k'oˆ laˇ law k'o, 10 mvuhˇmiˬ hk'e kaꞈ gaˬ-oˬ le ngaˬ le k'ai ve. Daꞈ awˬ daꞈ jaˇ le hk'e kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ aꞈ ca shawˍ tehˆ laˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ aꞈ maˇ shuˍ law mehˍ le. Laiˉ kaꞈ ngaˬ k'ai-oˬ mehˍ le. Hawˇ ko kaꞈ k'ai-oˬ le, Hehˆ paˍ miˬ kaꞈ k'ai-oˬ, Noˇ kaꞈ k'ai-oˬ, laiˉ kaꞈ k'ai-oˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ aꞈ maˇ shuˍ law. Kaoˍliˇ aꞈ kaꞈ k'ai-oˬ mehˍ le. Kaˇlaˇ miˬ kaꞈ gaˬ-oˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ saˍ laꞈ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ bon htaꞈ pa taw le hk'e k'o, Kaˇlaˇ miˬ kaꞈ gaˬ-oˬ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te hk'e-a ve yoˬ hk'e k'o, teˇ kaˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ aꞈ maˇ shuˍ law le hk'e k'o hk'e, Htaiˇ miˬ hk'a le haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve le. Oˇ hk'e ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ aꞈ maˇ g'a le. Hk'e te leh le, nawˬ ดวงดาว k'oˆ ve heˆ le, yawˇ awˬ e aꞈ laꞈ sheh tsuhˇ piˇ ve ce le. Laiˉ g'aˇ law k'o awˬ e hkui sheh tsuhˇ piˇ ve le yaꞈ nyi le. Awˬ e neˇ hui a, neˇ hui chi htaˇ law k'o le, neˇ hui hk'aˬ ma chaꞈ tsuhˆ kaꞈ le, tzuhˬ piˇ kuiˬ aˉ k'aꞈ zuhˬ keu kaꞈ le, awˬ e ve laꞈ sheh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ e mawˇ la awˬ lawn k'o le, awˬ e kaꞈ iˉ kaˆ hehˉ piˇ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve chi kaꞈ le, daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e te kuiˬ te cawˇ jaˇ ve yoˬ naˉ, te g'a k'o le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ e htaꞈ taˍ uiˍ ve k'oˆ chi laiˉ ceuˬ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ le. Awˬ nyi ma na ma ri k'oˆ leh le, yawˇ k'o yaˇ cuˬ suh yaˇ ehˉ hpehꞈ ve ceˇ, awˬ pa awˬ e geh kaꞈ maˇ g'a chehˇ jaw ceˇ, maˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ jaw ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ viˉ ma geh awˬ chehˇ a ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ awˬ viˉ ma mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ piˇ ve, yawˇ ve awˬ viˉ ma chaw yawˇ e awˬ ta te suh a ve ceˇ mehˍ le. Yoˬ le, paw laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hu laˇ ve kaꞈ neˇ hui awˬ e hk'e le yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o hk'e, awˬ e awˬ pa maˇ cawˬ. Awˬ viˉ paˍ maˇ heˆ k'o hk'e, awˬ viˉ ma nyi haꞈ shaˉ piˇ ve, maˇ heˆ leh awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o hk'e awˬ hpfuhˍ awˬ pi hu a piˇ ve le. K'oˆ la htaˇ ngaˬ, oˇ htaˇ ngaˬ hui kanˉ te ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te leh awˬ hk'e, nawˬ ce daˇ awˬ ceuˇ caˬ teˇ maˬ hk'aw k'ai ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ hk'e, oˇ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaꞈ kanˉ awˬ lawn teˇ g'uiˬ maˍ piˇ ve le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ te piˇ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi nawˬ hui dawˇ leh dawˇ chiˆ gaˇ chiˆ leh awˬ hk'e, teˇ ceuˬ ceuˬ te tawˆ leh awˬ hk'e, nawˬ pa maˇ heˆ k'o nawˬ e maˇ heˆ k'o awˬ hk'e, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ, awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ nyi awˬ e awˬ nyi aꞈ cawˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ e awˬ nyi ve awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ oˇ awˬ te taˇ piˇ. Hk'e k'oˆ piˇ leh le, yawˇ kaꞈ g'awˬ te taˇ ve teˇ g'aˇ le le yuˬ ve leh awˬ hk'e, suhˉ ve hkawꞈ ehˉ te leh awˬ hk'e, awˬ pa awˬ e htaꞈ te piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ ehˉ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, hawˬ mui a ve le yawˇ. Yawˇ awˬ hk'e awˬ pa kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, yawˇ aꞈ nyi shaˉ paˍ kaꞈ maˇ laˬ leh oˇ teˇ nyi yawˇ hawˬ ve le chaw mawˇ. Oˇ hk'e ve naˉ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi chi hk'e le ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, daꞈ jaˇ ve awˬ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ le te tawˆ la piˇ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve naˉ. Daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, saˍ caˬ hkaˇ bon shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ loꞈ e loˬ le. Le, shiˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ loꞈ e loˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˬ miˍ haˉ htaˇ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo, choˬ kaˬ lo k'oˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ laiˉ g'aˇ le ngaˬ oˇ Messenger haiˉ Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ca g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ tawˇ bvuhꞈ keu a law le, liꞈ bvuhꞈ keu a law, hpu kaꞈ a ciˉ taˇ laˇ gaˇ ve k'oˆ ma, le ba chi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh naˍ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ oˇ hk'e k'oˆ bvuhꞈ keu a law le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ cheˇ nyi leh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, aˬ miˍ haˉ htaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve. Hk'e te leh awˬ hk'e, aˬ miˍ haˉ htaˇ kaꞈ taˇ loꞈ la ve hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ caˇ laˇ maˇ g'a loꞈ laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e te leh aˬ miˍ haˉ htaˇ teˇ g'aˇ, aˉ nyi haˉ htaˇ ngaˬ g'aw ve a le. Ngaˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'o ngaˬ k'oˆ ve, hpu taˇ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ meh maˇ k'oˆ a laˇ ve pa taw leh ngaˬ maˇ g'a hteꞈ a laˇ le. Maˇ kaꞈ maˇ g'a hteꞈ, maˇ kaꞈ maˇ g'a g'aw a maˇ te le k'oˆ k'o, k'oˆ a kuiˬ maˇ shiˍ ve pa taw le. Hk'e k'o, oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ leh yawˇ 2000 baꞈ taˇ keu ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ kaꞈ maˇ g'a g'aw piˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, oˇ ve chi awˬ hk'e, suhˉ htaˇ kaꞈ taˇ laˇ jawˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ yehˉ nawˉ miˇ k'oˆ meuˬ ve a, hpiˆ ka hpehꞈ ve a kaꞈ taˇ laˇ jawˬ ve k'oˆ leh hk'e yawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ tawˇ g'a-oˬ le. Yawˇ hk'e, aˬ ma naˬ meh k'oˆ ma, awˬ meh maˇ k'awꞈ nawˇ law le, awˬ meh maˇ k'awꞈ nawˇ law. Hk'e te leh yawˇ 2000 baꞈ taˇ laˇ ve ceˇ. Yawˇ ve awˬ meh maˇ nawˇ leh hk'e te leh yawˇ hk'e oˇ ve naˍ shawˉ caꞈ mvuh k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpaw taˇ laˇ ve le, oˇ ve kaꞈ 500 baꞈ taˇ laˇ leh hk'e, 2000 baꞈ ve kaꞈ yawˇ hk'a geh ve yoˬ k'oˆ laˇ leh ngaˬ oˇ ve yawˇ oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ meh keu a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, hk'e te leh, naˍ hk'a co le, awˬ viˉ ma naˍ hk'a co saˍ htaˆ hpawˇ chehˇ ve yawˇ kaꞈ saˍ laꞈ bon reuˇ htaꞈ teˇ caˉ te leh le 500 baꞈ feu laˇ ve le, awˬ bon jaˇ le g'a awˬ meh le, awˬ viˉ ma naˍ hk'a co le. Yawˇ k'oˆ leh a suhˉ teˇ nyi kaꞈ yawˇ taˇ laˇ gaˇ jaˇ ve k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ nyi lehˬ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ ha lehˬ ve meh le awˬ bon g'a piˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ taˇ laˇ ve chi awˬ caˇ laˇ oˇ ve awˬ meh awˬ maˇ g'a te yaꞈ hk'aˇ, hpu loꞈ la ve hpu to loꞈ la ve a ciˉ g'aw maˍ laˇ le. Hk'e te leh le yaꞈ nyi kaꞈ mawˇ kaꞈ doˆ teh-oˬ le. Hk'e k'o hk'e teˇ maˍ la k'o hk'e, mawˇ chi awˬ hk'e doˆ teh-oˬ mehˍ le, mawˇ doˆ teh-oˬ le, mawˇ hawˇ. Mawˇ doˆ teh-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi awˬ le Curry maˇ k'oˆ Fresh teˇ hpaˍ kaꞈ le jeˇ a law le Fresh kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi maˇ g'a shuꞈ laˇ heꞈ le, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Mawˇ kaꞈ g'a doˆ k'o awˬ meh kaꞈ g'a bvuhꞈ nehˉ ve htaꞈ pa taw le, awˬ bon jaˇ le. Chi teˇ hkui caˉ leh k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le, chi teˇ hkui chaw feu taˆ ve kaꞈ maˇ tawˆ la law le. Hk'e k'o hk'e a miˇ haˉ htaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, 5000 baꞈ g'a taˇ laˇ k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi le, nawˬ awˬ baˬ miˬ chehˇ ceˇ mehˍ le yawˇ chi teˇ hkui. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ le, yaꞈ nyi yawˇ taˇ loꞈ la-oˬ lawˬ le. Hk'e k'o g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ a miˇ haˉ htaˇ kaꞈ te taˇ loꞈ la leh hk'e yaꞈ nyi taˇ laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e shawˉ teˇ pawˆ teˇ ngaˬ caˇ laˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hto a laˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi mawˇ hteˆ ve yaꞈ shawˉ zuhꞈ to la kaꞈ taˍ hteˆ chehˇ ve le ngaˬ teˇ kawꞈ ehˉ teˇ kawꞈ ehˉ te laˇ ve pa taw leh awˬ yanˇ kaꞈ hk'a caweh g'a yehˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te ga ve le chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ pi hui ngaˬ yaˇ hui teˇ moˍ lonˉ tehꞈ leh hteˆ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi hteˆ g'a ve awˬ hk'e 21, 10, shehˆ awˇ chi kawꞈ hk'e, awˇ chi kawꞈ, awˇ chi kawꞈ hpaˆ hk'e g'a ve naˍ le. Oˇ hk'e te g'a ve hk'e k'o, ngaˬ oˇ ve maˇ k'awꞈ, oˇ ve ngaˬ ve hkuiˉ a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo e la le hk'e k'o, shawˉ ehˍ k'awꞈ lai ngaˬ laˇ hk'e k'o, a sheh laiˉ g'aˇ ngaˬ luˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ teꞈ chiˉ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e, awˬ meh kaꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ g'a maˇ kaꞈ maˇ te hk'e saˍ laꞈ teˇ hpaˍ g'a ga piˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Saˍ laꞈ le ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a ga piˇ lawˬ le hk'e yawˇ ve awˬ meh htaꞈ te keu laˇ, yawˇ ca yuˬ k'oˍ piˇ k'oˆ leh oˇ hk'e ga laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le nawˬ. Mehˍ faˉ lonˉ hpawˇ le saˍ laꞈ, saˍ laꞈ caˍ baˆ ceˇ mehˍ le saˍ laꞈ caˍ baˆ kaꞈ g'a ga laˇ lawˬ hk'e k'o, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ laiˉ g'aˇ baꞈ maˇ cawˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ hui beu ceh keu a laˇ lawˬ le beu kaꞈ teˇ yehˬ k'a k'a yehˇ ve lawˬ le hk'e k'o ngaˬ k'awꞈ caˉ daꞈ k'oꞈ e leh awˬ hk'e a sheh teˇ hkui laiˉ g'aˇ law k'o yawˇ luˬ jaˇ ve awˬ pa taw leh ngaˬ k'awꞈ caˉ daꞈ k'oꞈ e piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ ve law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ nyi chehˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi caˇ laˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a oˬ ve mehˍ le nawˬ hui bvuhꞈ keu laˇ ve hk'e k'o ngaˬ miˇ haˉ htaˇ a suhˉ teˇ haˉ ngaˬ comment te ve le Laˇ huˍ ve chi aˉ poꞈ leh yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ a ve awˬ hk'aw lo, awˬ hawˉ lo comment te a laˇ k'oˆ ve leh ngaˬ oˇ ve naˍ baꞈ teˇ te ve le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ law k'o hk'e ngaˬ naꞈ uˉ te daꞈ ve le, naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve oˇ teˇ moˍ awˬ pon le. Hk'e law k'o oˇ ve law k'o hk'e shawˉ ngaˬ hui shuˍ laˇ k'o hk'e nawˬ hui k'awꞈ nyi sheˍ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ รายชื่อ kaꞈ maˇ g'awˆ peuˬ sheˍ le. A ma te le k'o maˇ jaˇ ve pa taw hk'e k'o ngaˬ yaꞈ nyi sha g'aꞈ k'awꞈ geh laˇ ve le. รายชื่อ oˇ nyi jaˇ k'o nawˬ hui chi teˇ hk'aˇ kaꞈ keu oˇ kaꞈ keu te a laˇ k'o laiˉ bawˇ te a laˇ k'o ngaˬ hpfuhˆ maˇ g'a ve pa taw leh nawˬ hui a k'oˆ laˇ ve awˬ bon te leh oˇ ngaˬ a suhˉ teˇ haˉ post a ve awˬ hawˉ lo comment a ciˉ te keu laˇ k'oˆ ve oˇ ve a k'oˆ chehˇ ve lawˬ chehˇ maˇ heˆ law k'o hk'e liꞈ bvuhꞈ laˬ ve chaw teˇ nyi ve awˬ hiˉ awˬ hiˉ g'a te loꞈ la ve a pa taw leh awˬ hk'e oˇ ve a g'aꞈ nyi leh ngaˬ kaꞈ naˬ kaꞈ k'awꞈ naˬ hpehꞈ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ le nawˬ hui kaꞈ oˇ ve a k'awꞈ k'awꞈ te laˇ le. Hk'e te leh le chaw na luˬ la ve le yawˇ k'oˆ leh yawˇ โควิด hpehꞈ leh na oˬ ceˇ le daꞈ ve yoˬ le. โควิด hpehꞈ leh na oˬ ve chaw teˇ hpaˍ le daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ na luˬ la ve le สารพีป้อนใจ k'oˆ leh le ขอถามเป็นความรู้หน่อยนะคะ ceˇ ถ้าเข้ามาตรา 40 แล้วเราจะเสียสิทธิ์บัตรทองและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับบัตรคนพิการไหมคะพี่ ceˇ อันนี้ไม่เสียนะคะ ถ้าเราไปเข้ามาตรา 40 เนาะ maˇ เสีย mehˍ le. มาตรา awˬ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca ลงทะเบียน ve chi lehˬ บัตรทอง maˇ k'oˆ le บัตรคนจน maˇ k'oˆ le บัตรคนพิการ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a chehˇ ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ ceˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ le. Chaw le, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ รัฐบาล hk'a dehꞈ yuˬ yaˇ-oˬ ve yoˬ le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le 29 จังหวัด cawˬ le awˬ ti nyiˇ jaˇ, nyiˇ jaˇ leuˉ ve k'oˆ law le Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ gu laˇ ve le. Nyiˇ jaˇ leuˉ ve awˬ ti 29 จังหวัด chi awˬ hk'aw lo le, chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ มาตรา le ประกันสังคม มาตรา 40 chi awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e leh maˇ ca ลงทะเบียน ve law k'o, รัฐบาล ga laˬ ve 5000 baꞈ oˇ ve maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o มาตรา 40 chi lehˬ le, nawˬ hui ca ลงทะเบียน ve kaꞈ, nawˬ hui g'a chehˇ ve บัตรทอง maˇ k'oˆ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน maˇ k'oˆ le, บัตรคนพิการ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, maˇ caˉ daꞈ ceˇ le, maˇ heuˆ la ceˇ le oˇ ve a le. Hk'e k'o, mvuhˇ 29 จังหวัด le nyiˇ jaˇ leuˉ ve awˬ ti chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ประกันสังคม มาตรา 33, 39 maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, มาตรา 40 awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le chi kaꞈ, yawˇ na laˇ leh le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon naꞈ uˉ te chehˇ kaꞈ teˇ hkui break piˇ a ve le awˬ lawn k'o, a mvuhˬ ngaˬ k'awꞈ luˇ e la dawˇ leh le. Awˬ hk'e le, hk'e hpehꞈ le saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon le. K'oˆ peuˬ laˇ. Awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha piˇ ceˇ mehˍ le, liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve laiˉ g'aˇ kaꞈ le. Chaw paˆ kaꞈ g'aw peuˬ la ve, yaꞈ puiˉ comment kaꞈ hk'a dehꞈ a mawˬ k'oˆ ma yaꞈ puiˉ chi. Oˇ ve awˬ e awˬ nyi te k'ai peuˬ leh yaꞈ puiˉ nyi la paˍ kaꞈ 103 ha hk'e ceh teˇ taˆ gaˬ mawˬ le yaꞈ puiˉ le. YouTube hpawˇ hk'e 300 hpaˆ yoˬ mehˍ le. Maˇ chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o, comment te laˇ ve สุภาษิต le, hk'e te leh, ยุเมงไต k'o, a ma k'oˆ a maˇ suhˍ le. ยาซาปาหะราคา a ma k'oˆ a maˇ suhˍ na maˇ g'a mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'oˆ leh hpu taˇ laˇ hpehꞈ sheˍ laˇ ceˇ, taˇ laˇ hpehꞈ heˆ ve mehˍ le. Ngaˬ hui saˍ caˬ hkaˉ bon yawˇ k'oˆ leh hpaw haꞈ yuˬ a sheˍ ve ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ te k'ai ve le. A suhˉ htaˇ chi yaꞈ nyi vuiˬ laˇ ve chi awˬ hk'e, a suhˉ htaˇ awˬ piˍ leuˉ a ve 3000 baꞈ leh awˬ hk'e awˬ suhˉ k'awꞈ taˇ laˇ ve, hpu 5000 hpaˆ, 6000 hk'e cawˬ ve naˉ, ca vuiˬ a ve k'o mawˇ hk'a peu-eˬ, mawˇ 5000 hpaˆ vuiˬ a ve mehˍ le. Hk'e te leh a, mawˇ suhˍ hpfuhˆ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ nyi k'awꞈ k'awꞈ la mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ paˉ piˇ leh, hpu g'a k'awꞈ ga taˇ laˇ ve chi teˇ nyi kehˉ teˇ nyi taˇ maˇ la chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e mawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ shuˍ a shaˍ le, shawˉ k'awꞈ shuˍ a leh awˬ hk'e, chi nawˬ hui k'awꞈ taˇ laˇ k'o teˇ pawˆ awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ te daꞈ shuˍ daꞈ k'ai le. Hk'e k'o hk'e, loˍ paˍ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ te shuˍ loꞈ la k'o hk'e daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve kaꞈ le, awˬ meuˇ meuˇ taˇ laˇ k'o daꞈ ve yoˬ le. A ma te leh k'oˆ k'o hk'e, hpu diˍ ehˉ chi awˬ hk'e mehˆ cawˬ k'o maˇ mehˆ mehˍ le. Nawˬ hui taˇ ve chi ngaˬ hui jeh cawˬ law k'o maˇ mehˆ. A ma te leh k'oˆ k'o, ngaˬ hk'a dehꞈ รายงาน te laˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma yehˇ-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma vuiˬ ve le. Ngaˬ awˬ tehˬ k'oˆ ve mehˍ le, naˍ manˇ tiˇ jaˆ kaꞈ ngaˬ maˇ ca keu a sheˍ mehˍ le. Nawˬ hui hpu taˇ laˇ ve hk'e k'o hk'e, laiˉ g'aˇ law k'o hk'e, saˍ laꞈ-oˬ, a ciˉ vuiˬ leh a ceˇ le, nawˬ kaꞈ iˉ kaˆ a ciˉ vuiˬ dawˬ a, a ciˉ vuiˬ caˇ k'oˆ laˇ hk'e kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ maˇ yehˇ sheˍ le. Oˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ sheˍ. Ngaˬ nyi a leh oˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o naˉ k'oˆ a laˇ le. Hk'e htaˇ le, hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e, teˇ baꞈ teˇ sha taˇ le le nawˬ hui taˇ laˇ ve le, nawˬ hui k'oˆ laˇ ve law k'o hk'e, awˬ meh hto laˇ ve law k'o hk'e, ngaˬ hui hteꞈ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ chi awˬ taˇ loꞈ la leh awˬ hk'e teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, oˇ ve hpu loꞈ la ve a kaꞈ hk'aˬ hk'e te a laˇ tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Awˬ meh maˇ suhˍ ve a pa taw hk'e k'o hk'e, oˇ ve yaꞈ nyi taˇ la ve chi laiˉ g'aˇ le, taˇ loꞈ la ve chi kaꞈ teˇ hkui ngaˬ teˇ mehˆ teˇ mehˆ te leh oˇ peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te laˇ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, list te leh hk'e awˬ meh chi teˇ g'aˇ le, chi teˇ g'aˇ 150 taˇ laˇ, chi teˇ g'aˇ 200, chi teˇ g'aˇ 1000, 2000, 5000 hk'a gaˬ teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve nyi ma cawˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'e heuˆ gaˇ ve, yuˬ gaˇ ve, shu piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ tawˆ la-oˬ law le, piˇ paˍ kaꞈ hpehꞈ la-oˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law le. Yawˇ k'oˆ leh, aˬ miˍ hpuˇ piˇ laˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ g'a ve le ceˇ. Aˬ miˍ hpuˇ chaw le, neˇ hui aˬ miˍ yehˇ chehˇ a ve awˬ hk'aw lo le, teˇ ha pa le le g'a piˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yehˇ laˬ ve le 90 หน่วย le awˉ lawˉ le yawˇ awˬ hpfuhˇ tawˆ laˇ-oˬ ve ceˇ, ga laˬ-oˬ ve naˉ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ geh teˇ pawˆ tiˉ shawˍ daꞈ-oˬ ve mehˍ le. Aˬ miˍ การไฟฟ้า hk'aw le awˬ lawn k'o, ไฟฟ้า chi kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ ve naˉ le, รัฐบาล kaꞈ pawˆ leh วิสาหกิจ kaꞈ teˇ hkuˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui caˉ daꞈ leh teˇ pawˆ teˇ aˬ miˍ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo yuˬ yawˇ-oˬ ve ceˇ le. Teˇ ha pa le le le, aˬ miˍ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo yuˬ yawˇ-oˬ ve 10 ha pa ceh tiˉ ga laˇ ve mehˍ le chi kaꞈ le. Hk'e le, meh dawꞈ dehˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ, teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. บัญชี a ciˉ piˇ laˇ ceˇ, 1000 baꞈ taˇ laˇ gaˇ ceˇ le, เบญจมาศ le. Awˬ bon jaˇ le. Nawˬ oˇ บัญชี ciˉ piˇ a le. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'o hk'e, chi teˇ hkui awˬ meuˇ meuˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, nawˬ hui taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon htaꞈ pa taw leh hk'e awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ g'aˇ yoˬ e le. Yawˇ ve aꞈ tawꞈ piˇ a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, paˍ tehˉ nehˆ hkawˇ kaꞈ saˇ e te leh. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Na nyi tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o le, na nyi daꞈ k'ai hpehꞈ ve le, hk'awꞈ laˇ g'a ve hk'e le hk'awꞈ laˇ mehˍ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ laˬ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ toˆ k'o le, paˍ tehˉ nehˆ hkawˇ kaꞈ saˇ e yoˬ le. Mehˆ dawꞈ deh hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le. Hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ awˬ e awˬ nyi mvuhˇ kaꞈ htaˆ te caˇ k'ai peuˬ leh le. Yaꞈ puiˉ chaꞈ lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e chaꞈ lawˬ cawˇ ve naˉ hk'e kaꞈ, a sheh teˇ hkui ngaˬ k'o awˬ hk'e awˬ kaꞈ maˇ caˇ sheˍ. Mvuhˇ awˬ kanˉ te leh awˬ meh teˇ g'awꞈ tawˆ chehˇ le le hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yawˇ hteˇ k'o caˇ awˬ meh hk'e te leh hk'e chaꞈ lawˬ cawˇ ve le. Yaꞈ puiˉ hk'e le k'o hk'e kaꞈ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law chehˇ ve htaꞈ pa taw le. Ngaˬ naˍ uˉ te daꞈ gaˇ ve ngaˬ e a laˇ, ngaˬ e a naˍ uˉ te daꞈ gaˇ ve laˇ mehˆ leh ngaˬ laˇ le, te daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'oˆ leh, ประกาศ maˇ taˍ, maˇ taˍ awˇ chi te, chi ngaˬ te a ve teˇ ha pa teˇ ha keu chehˇ a ve hiˉ ha pa gaˬ awˬ keu a ve hkawꞈ chi ha, hkawꞈ chi baꞈ ceh g'a keu ve law mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Yoˬ le, chi teˇ hkui ga laˇ chehˇ ve le, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve le, g'a ga laˇ chehˇ ve le, รัฐบาล kaꞈ le ประกาศ hk'oˆ keu ve kaꞈ le, ngaˬ hui kaꞈ 5% keu chehˇ ve kaꞈ le, teˇ kuiˬ le nyiˇ cuꞈ 5% ceh g'a keu chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la lo le, maˍ riˆ raˇ huˍ ceˇ saˍ ca hkaˇ bon, บัญชี ciˉ piꞈ a ceˇ le, teˇ peuˬ piꞈ a le awˬ chi message hpehꞈ hpawˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ meh hk'a dehꞈ a mawˬ daꞈ laˇ hk'e k'ai le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ chaw teˇ kaˬ k'awꞈ te leh ไลฟ์สด a nyi ve k'oˆ ma le, yawˇ oˇ ve soˍ laˇ leh le. Hk'e te leh ngaˬ oˇ paˇ awˬ ไลฟ์สด a nyi ve hk'e k'ai le naˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw a ciˉ i a law le, chaw loꞈ la ve kaꞈ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ naˉ le. Oˇ ve hk'awꞈ k'oˆ ma, chaw g'a pa heˆ ve, e laˇ, chaw g'a loꞈ heˆ ve le. Yawˇ kaꞈ le mawˇ la awˬ kaꞈ maˇ shiˍ peuˬ gaˬ heˆ ve naˉ le. Maˇ peuˬ heˆ ve le. Chaw yaˇ cawˬ hk'e hiˉ jawˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ co-e mehˍ le. Leh ve maˇ cawˬ k'o chaw kaꞈ laˬ ve le. Hiˉ jawˬ ve chaw teˇ co-e ceˇ mehˍ le. Maˇ cawˬ le, chaw kaꞈ teˇ kaˬ ve maˇ cawˬ le, saˍ ca hkaˇ bon. Hk'e le, e le. A cawˬ leh naˍ yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve, naˍ uˉ te gaˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ le. Teˇ hkui k'o ngaˬ, teˇ hkui ngaˬ zeˬ htaˇ k'o taˇ k'awꞈ te. A mehˉ kaꞈ yoˬ le, zeˬ awˬ kaꞈ k'awꞈ te laˬ a paˇ le, ngaˬ maˇ haꞈ te a le. Zeˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te laˬ ve le, teˇ hpaˍ k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ te laˬ k'o taˇ te laˬ joˬ le, a ma te le k'oˆ k'o hk'e, ธรรมดา k'o hk'e shu awˬ kaˍ awˬ nu ve chi hk'e รายการ caꞈ k'o a shuˍ เบอร์ส่วนตัว maˇ peꞈ laˇ mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e hteˇ te leh เบอร์ส่วนตัว peꞈ laˇ ve, a ma te le k'oˆ k'o, a htoꞈ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a hpehꞈ ve a pa taw le, teˇ pawˆ pawˆ ca naˬ ca gawˬ laˇ law k'o, le laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ceˇ hehˇ chehˇ maˇ k'oˆ, maˇ miˬ chehˇ maˇ k'oˆ le, chaw ciˇ mehˍ laˬ leh shawˉ dawꞈ chehˇ ve naˆ chiˇ gu la ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ maˇ suhˍ k'oˆ leh awˬ hk'e te gaˬ la ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve aꞈ, oˇ ve te a laˇ ve mehˍ le, chi ve aꞈ te a laˇ ve. Laiˉ g'aˇ k'o feu laˇ ve mawˬ kaꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ paˍ a vuiˉ vuiˉ lehˬ le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Kaˇ daꞈ ceˇ le, kaˇ daꞈ ceˇ mehˍ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ le. Mawˬ daꞈ le maˇ mehˇ le, maˇ mehˇ le. Maˇ mawˬ daꞈ piˇ le naˍ dawˇ ve le, teˇ haˉ le le k'o teˇ hinˉ suhˍ ha g'aˇ hpaˇ loꞈ la mawˬ leh le. Yaꞈ puiˉ chaw a ciˉ i jaˇ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw le, ngaˬ dawˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ e awˬ nyi te chehˇ hehˇ le. Yaꞈ puiˉ le moˍ kaꞈ htaˆ te caˇ ve maˇ k'oˆ le, shaˍ piˍ caˇ chiˆ caˇ ve le, laiˉ ceuˬ te chehˇ hehˇ le. Yaꞈ puiˉ le Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi chi awˬ le awˬ e awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hpaw a ve yoˬ le. สายเลย 091 Chi tcuhˉ paˍ moˍ piˇ a le. 069 le. Paˍ g'a ni, paˍ g'a ni. Paˍ moˍ k'oˆ ve le, paˍ moˍ k'oˆ ve mehˍ le, awˬ kaˍ awˬ nyi taˇ na yaꞈ k'ai mehˍ le. Paˍ moˍ k'oˆ ve le. Hk'e le ngaˬ te a laˇ le, yaꞈ puiˉ teˇ haˉ le, teˇ haˉ le le law a ciˉ maˇ shuˍ mehˍ ceˇ. Hk'aˬ hk'e le le k'oˆ maˍ laˇ le. K'oˆ maˍ laˇ mehˍ le hk'aˬ hk'e le. Hello. Kaˇ laˇ. Hoˇ. Ngaˬ nawˬ a ciˉ na gaˇ ve oˇ ve, oˇ ve paˍ ka saˉ hko maˇ taˍ shiˍ shiˍ ve oˇ ve oˇ ngaˬ hui. Maˇ taˍ shiˍ shiˍ ve oˇ ve nyi maˇ oˇ, k'ai to a ve a, taˇ daꞈ aw laˇ. Oˇ ve, oˇ ve le, oˇ ve awˬ nawˬ oˇ paˍ ka maˇ tra awˇ chi te a k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ, oˇ ve hk'aˇ suh g'a ve yoˬ. Oˇ ve nawˬ cawˬ k'o le, oˇ ve a k'awꞈ te ve law chi. Oˇ ve nyi maˇ lo ba awˬ k'ai leh k'ai to ve a maˇ keˬ oˬ laˇ, maˇ taˍ awˇ chi ve oˇ ve. A nawˬ oˇ ve hk'aˇ laˇ chi ka hpehꞈ ve laˇ. Nawˬ hk'aˇ laˇ chi ka hpehꞈ ve laˇ, hk'aˇ laˇ chi ka nawˬ yaˇ hk'aˇ laˇ chi ka g'a k'o, caiˍ to te a k'o chi ve awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ te g'a mehˍ. Ngaˬ yaˇ laˇ chi ka awˬ te a ve. Oˇ hk'e k'o maˇ g'a, maˇ g'a, caiˍ to nawˬ beuꞈ to te a k'o chi paˍ ka saˉ hk'aw maˇ taˍ awˇ chi k'awꞈ te maˇ g'a mehˍ chi ve a. Maˇ hpehꞈ le oˇ, nawˬ caiˍ to g'a k'o le. Nawˬ oˇ โทรศัพท์ teˇ maˬ nyiˇ maˬ hpaw leh awˬ hkawˇ kehˉ kehˉ k'ai k'oˆ ma. Ngaˬ ve awˬ hkawˇ huˉ a heˍ nawˬ ngaˬ yaw daꞈ htaˇ k'o le maˇ heˆ k'o chaw kaꞈ tawˆ la ve kehˉ kehˉ k'ai ve a. Ok, teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law e, na g'a le. Chaw mawˇ k'o maˇ na g'a ve le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ a le. Le, ok, teˇ g'aˇ k'awꞈ haꞈ laˇ yoˬ le. E le, aˉ k'awꞈ suhˉ pehˍ heˍ oˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ. Maˇ taˇ haꞈ jaˇ k'oˆ ve le, a sheh te loꞈ la ve haˉ k'awꞈ te loꞈ la le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon ve a taˇ k'awꞈ te k'ai le, chaw te loꞈ la le. Chaw paˇ te loꞈ la le, ngaˬ ve a te loꞈ la mehˍ le, ngaˬ ve a saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon ve haꞈ laˇ maˇ g'a mehˍ le. Haꞈ laˇ maˇ g'a le. Haꞈ laˇ maˇ g'a le. Chi ถ่ายทอดสด te chehˇ leh. Le, yaꞈ puiˉ teˇ haˉ le le awˬ lawn law ciˉ maˇ shuˍ mehˍ ceˇ hk'aˬ hk'e le naˍ maˇ suhˍ le yaꞈ puiˉ. Yaꞈ lonˉ hk'a chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le yaꞈ puiˉ. E le awˬ bon uiˍ jaˇ le kaˇ daꞈ a ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yuˬ puˍ naˆ, caꞈ uiˍ yuˬ puˍ naˆ ceˇ haiˇ chaw awˬ meh awˬ ta te leh taˇ laˇ ve ceˇ saˍ ca hk'a bon le. Oˇ ve a sheh htaˇ taˇ laˇ ve a. Hello e. Kaˇ mehˍ kaˇ daꞈ jaˇ. Hk'aˬ le nawˬ te kaˬ laˇ ve. E mawˬ mawˬ na bon suhˉ sehˉ hk'a te a ve chi le. E, ok ok mawˬ mawˬ. E a moˍ ngaˬ saˍ ca hkaˉ bon k'awꞈ feu pehˇ yawˇ oˇ ve awˬ htiˇ yuˬ awˬ meh ca keu chehˇ le le yawˇ kaꞈ. E mawˬ mawˬ e. E loˍ ve chaw htuˉ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o le โทรศัพท์ dawˆ laˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˬ le, yoˬ le, oˬ e. Yoˬ le, oˇ hk'e taw taw teˇ moˍ yoˬ ga piˇ k'o awˬ bon g'a ve le. Daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ neˬ e mawˬ mawˬ awˬ ha kaꞈ mawˬ le. E a moˍ teˇ hkui hpu a laˇ le chi ve yoˬ nawˬ pa. Nawˬ oˇ ve nawˬ ca cuˇ la k'o hk'a lehˬ ga piˇ a k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. Nawˬ ca cuˇ la k'o hk'a Yoˬ laˇ, daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ, ga daꞈ ve awˬ bon g'a ve yoˬ le. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ a yiˇ yuˬ leh k'awꞈ hto feu laˇ ve kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ e. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ga daꞈ puiˉ ve le, laiˉ ceuˬ ga daꞈ puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le, ha lehˬ jaˇ le. Chi teˇ hkui te maˇ oˬ ve te loꞈ la chehˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ baꞈ maˇ cawˬ ve chaw aꞈ k'oˆ piˇ leh, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw chi awˬ hk'e teˇ pawˆ โทรศัพท์ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ law le. โทรศัพท์ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ ve awˬ hk'oˆ aꞈ kaꞈ k'o awˬ hk'e, ngaˬ paˆ te laˬ, ngaˬ paˆ te laˬ le. Ngaˬ paˆ te laˬ mehˍ. Caˬ htawnˍ caˬ kawˇ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, ngaˬ paˆ te laˬ le, saˍ laꞈ caˬ hk'a bon ve taˇ te k'ai. 0699998 le, chi te laˬ le. Le chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ te loꞈ la gaˇ law k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, caˬ hk'aˆ bon ve teˇ maˬ chi teˇ hkui ถ่ายทอดสด te chehˇ ve le, YouTube hpawˇ ถ่ายทอดสด chehˇ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui te loꞈ la gaˇ law k'o awˬ hk'e, awˬ bon te leh 091069 chi teˇ maˬ te loꞈ la mehˍ le. Chi teˇ hkui naꞈ uˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te gaˇ law k'o naˉ, ngaˬ ve awˬ haꞈ laˇ maˇ g'a le, ngaˬ ve teˇ beuꞈ aꞈ taˇ vaˇ k'o teˇ k'o te laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ aˬ miˍ teˇ hkui, aˬ miˍ teˇ hkui k'awꞈ te laˬ kaꞈ hpehꞈ mehˍ le. Chi teˇ g'aˇ loˍ jaˇ law k'o le, aˬ miˍ teˇ hkui ngaˬ hui รายการ caꞈ peuˬ htaˇ le. Hello. Eˬ, haˉ k'awˇ nyi loˬ kaˇ. Eˬ, hoˆ. Maˇ ta awˇ chi ngaˇ hinˉ baꞈ ga maˇ g'a, mvuhˇ awˬ ti nyiˉ ve mvuhˇ awˬ kuˉ hti leh Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ leh hpaˆ ka hpawˇ le. Ngaˬ hui ceˇ haiˉ ceˇ maˬ chi nyiˉ lehˬ ve ceˇ, nyiˉ jaˇ ve, nyiˉ jaˇ leuˉ ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e heꞈ le. Hk'e k'o, maˇ g'a heꞈ le, ceˇ haiˉ maˇ g'a e. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ e. Maˇ na g'a k'o, na g'a lawˬ lawˬ hk'a dehꞈ g'a na ve yoˬ le. Le a sheh teˇ hkui ngaˬ oˇ ve kuiˬ a ve teˇ hkui tawˆ la law le. Yaꞈ nyi taˇ loꞈ la ve, yaꞈ nyi awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e teˇ g'aˇ tiˉ taˇ loꞈ la law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ nyi g'a lawˬ le, nyi g'a. Ngaˇ ha baꞈ leh 5000 baꞈ leh 5000 baꞈ taˇ loꞈ la ve awˬ meh awˬ hk'e ngaˬ maˇ g'a keu laˇ sheˍ le, a ma te le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ awˬ viˉ ma na hk'a coˬ, saˍ htaˆ hpawˇ ve le 500 baꞈ taˇ laˇ ve, yawˇ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ 300 baꞈ ga piˇ a ceˇ. Hk'e te leh nawˬ huˉ ma kaꞈ 200 baꞈ iˉ kaˆ vuiˬ dawˬ k'oˆ laˇ ve, awˬ bon te leh jaˇ le, k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e awˬ bon jaˇ mehˍ le, jaˇ le. Awˬ viˉ ma na hk'a coˬ saˍ htaˆ hpawˇ chehˇ ve le, saˍ htaˆ k'o nawˉ mui faˉ hpawˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ bon leuˆ le yawˇ, awˬ bon yuˬ leh feu laˇ ve le. G'a ga laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o 5000 baꞈ teˇ g'aˇ taˇ laˇ ve kaꞈ ngaˬ teˇ hkui shawˉ ehˍ oˇ ve awˬ meh keu a laˇ mehˍ le, nawˬ hui taˇ laˇ ve hk'e k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e, aˬ miˍ aˉ htaˇ le, aˬ miˍ aˉ htaˇ taˇ loꞈ la ve 300 kaꞈ le, 300 kaꞈ, 500 kaꞈ loꞈ la ve mehˍ le. Oˇ ve kaꞈ ngaˬ maˇ g'a te laˇ sheˍ le, maˇ g'a te laˇ sheˍ. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ taˇ loꞈ la taˍ ve le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh nyi ma taˇ laˇ gaˇ ve cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le hpu shi hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Te maˇ laˬ le ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve neˇ hui cawˬ ve hk'a suh le, g'a te ve yoˬ le. Neˇ hui shu aꞈ taˇ le, neˇ hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ, neˇ hui taˇ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve law k'o le awˬ bon maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o shu aꞈ taˇ le shu kaꞈ awˬ bon g'a leh neˇ hui kaꞈ chehˇ a kaꞈ le caˇ tuˬ cawˬ ve oˇ hk'e teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ ve le. Awˬ bon jaˇ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon paˇ taˇ te piˇ a le, ha k'aˉ jaˇ yawˇ kaꞈ tu tu mui mui le. Mawˇ kaꞈ mawˇ la-oˬ leh naˉ le yawˇ le. Paˇ ve teˇ maˬ teˇ k'awꞈ te keu laˇ law le, awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui g'a taˇ laˇ chehˇ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le. Caˇ kuiˬ g'aꞈ kuiˬ le, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ le, k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ le, G'uiˬsha awˬ bon caˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui taˇ ve aꞈ kehˉ awˬ chi pun awˬ ha pun teˇ pawˆ caˉ leh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ le. Hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ heꞈ le naˍ le Messenger hpawˇ kaꞈ te laˬ hpehꞈ a. Alo, saˍ caˬ hkaˇ bon ve beu teˇ taw g'a k'oˆ le. Maˇ heˆ nawˬ hpeꞈ hk'aw beu keu a piˇ leh nawˬ ve le. Hk'e k'o maˇ cawˬ k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ g'a jehˇ a yoˬ le. Yaꞈ puiˉ chi cawˬ kaꞈ naˍ jaˇ yaꞈ nyi mui jaˇ leh hk'aw le. Mui jaˇ leh le. Hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ Facebook page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le liꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le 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 Laˇ huˍ po Laˇ huˍ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Peuˬ taˉ leh, Nyi hpawˇ teˇ hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ haˉ le le le, laꞈ ma peuˬ nyiˇ taˆ laˇ maˇ k'oˆ, naˍ baꞈ te te laˇ maˇ k'oˆ, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ. Maˇ heˆ. Chehˇ sha, chehˇ sha, cawˬ sha piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ. Maˇ hpehꞈ awˬ shaˍ chi hk'a bon chi awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ taˍ nawˬ maˇ cawˇ yaꞈ puiˉ. Nawˬ maˇ cawˇ ve nawˬ chaw paˆ k'aw lo te ve aˬ. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ e laˇ le. Laꞈ sheh htiꞈ daꞈ nyi. G'uˇ kaꞈ g'uˇ maˇ cawˇ ve le. Hk'e k'o teˇ nyi shehˆ, chehˇ maˇ cawˇ nyi, chaw paˆ maˇ heˆ. Chaw paˆ lo le. A heˆ nyi chaw paˆ le, maˇ heˆ laˇ. Awˬ hk'e awˬ hk'e teˇ nyi shehˆ, chehˇ sha, cawˬ sha piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Ha lehˬ tuˬ te aˉ laˇ ve le teˇ g'aˇ le le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. มันไม่เหมือนเดิมว่ะ